Dzina langa ndine Egon Cholakian. Poganizira momwe zinthu zilili zodetsa nkhawa kwambiri, kuchuluka kosaneneka kwa masoka owononga nyengo pa dziko lapansi. Ndikufuna mwachangu kupempha atsogoleri atatu apadziko lonse lapansi omwe ndikuyerekeza kwanga tsogolo la anthu onse limadalira. Ndikulankhula kwa Purezidenti wa United States of America Bambo Joseph Biden, wapampando wa People's Republic of China Bambo Jinping, komanso Purezidenti wa Russian Federation Bambo Vladimir Putin. Ndikulankhulani atsogoleri atatu odziwika a nthawi yathu ino poyera komanso poyenera, chifukwa mawu anu ndi ofunikira kwambiri pakukonza zomwe zikuchitika pa dziko lonse lapansi. Ngati mungamve ndi kumvetsa kukula kwa vuto la nyengo limene anthu akukumana nalo masiku ano, mayiko onse adziwa za vutoli, ndipo zimenezi zidzatipatsa mwayi othetsa tsoka limene likubwerali. Ndi wokakamizika mwanso yofunika kwambiri mbiri yathu, tsogolo la aliyense okhala pa dziko lapansi tsopano likudalira chifuniro chanu chandale. Kunena izi mwachangu pa udindo wanga monga woyimira dziko la sayansi, monga katswiri wa maphunziro osiyanasiyana omwe amaonetsa maphunziro apamwamba komanso malaboratories omwenso ali ndi ubale wabwino kwambiri ndi apurezidenti anayi aku US. Kwa zaka zambiri ndakhala ndikudandaula za kusintha kwa nyengo pa chitetezo cha dziko. Atsogoleri odziwika pa dziko lonse lapansi a Biden, a Jinping ndi a Putin lero ndikupemphani kuti muyang'anirenso chidwi chanu ku chiopsezo chakupha chomwe dziko lathu lapansi ndi anthu onse akumana nazo pakadali pano. Ndiloleni ndifotokoze momveka bwino. Sindikunena za mpweya wowonjezera kutentha ndi mpweya wa CO2. Ndikulankhula za chinthu choopsa kwambiri chomwe chimayambitsa kusintha kodabwitsa m'magawo onse a dziko lapansi. Izi sizikufufuzidwabe mokwanira, ndipo zimafuna kuti asayansi afufuze mwachangu. Ndiloleni ndifotokoze mbali zikulu za nkhani kuti ndilimbikitse kumvetsetsa kozama zomwe zikuchitika kuti kuchuluke kwa nyengo kusintha masiku ano ndi vuto lakunja lomwe likusokoneza mayiko a dziko lapansi. Izi zimachulukitsidwa ndi kutayika kwa ntchito ya matenthedwe a mnyanja ya mchere zomwe zimapangitsa kuti zisazizire magini. Chifukwa chake mphamvu zamkati zimawunjikana mkati mwa kuya kwa dziko lapansi. Yang'anani pa zigawo ziwiri zofunika kwambiri. Chati choyamba chikuonetsa zomwe zikuchitika mu kuchuluka kwa kutentha komwe kumasungidwa mnyanja za pa dziko lapansi, ndipo chati chachiwiri chikuonetsa kusiyana kwa pachaka kwa kutentha kwa pa dziko lonse lapansi. Muzochitika zonsezi pali kusintha kosinikizika komwe kumaonekera mu data. Kusokonezeka kwa kayendetsedwe ka dziko lapansi kameneka kumapangitsa kuti dziko lapansi lichuluke mofulumira, komanso kuchuluka kwa zochitika za mlengalenga monga mphepo yankhunthu, mvula yankhunthu ndi mvula yodabwitsa zomwe zimayambitsa kusefukira kwa madzi. Kusokoneza uku kumafikiranso ku masoka a hydrodynamic monga zivomerezi, kuphulika kwa mapiri ndi zina zotero. Kuphatikiza apo, malingana ndi masamu opangidwa ndi gulu la sayansi la pa dziko lonse lapansi alatra, kuchuluka kwa masoka a nyengo kumachitika pakupita patsogolo kwa geometric komwe kumatsimikizira kuti mzaka 7 zokha chifukwa cha masoka pa dziko lapansi pakhala palibe malo okhalamo otsala. Ndasimikizira kuwerengera kwawo komanso masamuwo, ndipo ndili ndi zifukwa zomveka zosimikizira kuti ndi zolondola komanso zolondola zedi. Ndikufuna ndikusimikizira kuti ndakhala ndikugwira nawo ntchito popanda njira zowunikira zoona zomwe zimagwiritsidwa ndi ofesi ya Director of National Intelligence CIA ndi mabungwe ena azamisala aku US ndi akunja. Chifukwa chake ndili ndi luso lokwanira kunena kuti kuchulukira kwa mphamvu ndi kuchuluka kwa masoka omwe aperekedwa ndi alatra ndi olondola zikuwulitsa zovuta kwambiri kuwonjezereka kwa mphamvu zatsoka mzaka zikubwerazi, komanso kugwa kwa nyengo komwe kukuyandikira. Kuti asimikizire izi, asayansi akulimbikitsidwa kuchita mawerengedwe awo oyambira pakali pano.
kukayika kulikonse kuzathesedwa kuona zomwe kusintha kwa madzi m'nyanja kwa zaka zitatu zapitazi. Izi zikuphatikizanso kuwunikiranso zinthu monga kusintha kwa makinokolo a m'nyanja, kutentha kwa nyengo ndi kusintha kwa gasi. Zinthu zomwe tazitchulazi zikunena zokha. Ngati kuwunika kophatikizana kunachitika, zikanakhala zoona kuganiza kuti tasala pang'ono kugwa ndipo tsogolo la anthu likudalira zisankho za anthu atatu. Kuzindikirika kwa zovuta za nyengo ndi pita patsogolo komwe ndatchulako kukuonetsa kuti posachedwa tizakumana ndi mbiri yakale yakuwonongeka kuchokera ku masoka a nyengo. Kuwononga chuma chosayerekezeka komanso ndalama. Tizaona kuwonjezeka kosaneneka kwa chiwerengero cha othawa kwawo chifukwa cha nyengo chophatikizika ndi kutayika kwa miyoyo yambiri ya. Pa August 13, 2023 lidayitanitsa anthu onse asayansi, atsogoleri apadziko lonse lapansi kuti athandizire kukhazikisidwa kwa Unified International Scientific Research Center. Likululi lithandizira kufufuza mozama komanso mozama pa zochitika zosiyanasiyana za kusintha kwa nyengo ndi kusokonezera kera kwa njira zothetsera mavuto. Ndinayambitsa mfundo imeneyi ndi cholinga chokhacho chosankhanitsa akatswiri otsogola pa kafukufuku wa sayansi ya magulu osiyanasiyana ndi kuwapatsa mikhalidwe yabwino kwambiri yogwirira ntchito yopindulitsa izi, kuphatikizapo kupeza zonse zofunikira za sayansi ndi ndalama zopanda malire zomwe zingatheke pokhapokha ngati mayiko avomereza ndi mgwirizano umodzi. Mu nthawi yochepa iyi ndichokereni pempho langa loyambirira masiku angapo apitawo ndalandira yankho lodabwitsa kuchokera kwa anzanga asayansi odziwa zambiri pa dziko lonse lapansi, omwe amagwirizana ndi nkhawa zanga za vuto la nyengo pa dziko lonse lapansi, ndipo amaona kuyenera kuchitapo kanthu malingana ndi changu chomwe chimabwera chifukwa cha tsoka lomwe likubwera. Zopempha zambiri kuti zigwirizane ndi kayendetsedwe kanga zalandiridwa kudzera pa website yanga yozipereka ndi ndalandira kwambiri kumva kuchokera kwa ena onse pa dziko lonse lapansi popititsa patsogolo kukhazikisidwa kwa gulu la pa dziko lonse lapansi asakanikirana omwe akusokonzekera kuthana ndi vuto lalikulu. Asayansi ambiri asimikizira kale masamo a momwe masoka achulukira omwe tawatchulawa ndipo afika pa malingaliro monga momwe ndanenera. Ndi chitsanzochi ndi cholondola kwambiri. Izi zimandipangitsa kukhulupirira mwamphamvu kuti tikukumana ndi tsogolo loyipa kwambiri ngati sitichitapo kanthu tsopano. Kuphatikiza apo, asayansi ambiri ochokera ku mayiko osiyanasiyana amachirikiza ndi mtima onse kafukufuku kwa sayansi wa alatra ndi kusimikizira mayendedwe a ngozi zomwe zikuchitika. Ndalandira thandizo kuchokera kwa anzanga ambiri ndi anzanga kuti akhazikitse bungwe la Unified International Scientific Research ndi kukonzeka kwawo kugwirizana mkati mwa dongosolo lake. Kwa inu amene mukuchita nawo ntchito yathu ya sayansi, chonde dziwani kuti ndikulandira kale mafunso ambiri abwino kwambiri kuchokera ku madera onse a dziko lapansi. Gululi layamba kutchuka ndi chidwi cha ndine okondwa kuti pali anthu ambiri anzeru ndi odalirika komanso asayansi odziwa bwino ntchito yawo. Izi zimathandiza kuti tiziyembekezera zinthu zabwino. Zoona zake nzakuti dziko latsala pang'ono kuwonongedwa. Tilibe mwayi opewa tsoka loopsa lomwe likubwerali ngati tisankha kuzengereza panonso asayansi ndi okonzeka kuchitapo kanthu nthawi yomweyi. Koma chilengezo cha ndale ndi chofunikira kuti pakhale kusintha kokwanira komanso kufunikira. Choncho lero ndikukakamizika kupanga pempho la anthu onse, atsogoleri odziwika a Biden, a Jinping ndi a Putin, ndi kulankhula nanu momasuka komanso poyera komanso osati kumbuyo komanso sindikupempha msonkhano wa umwini ndi aliyense wa iwo. Palibenso nthawi yochitira ulemu otero. Zinthu zafika poyipa. Iyi ndi nkhani ya chitetezo cha pamwamba, ndipo nkhani yomwe mwanjira iliyonse imakhudza dziko lililonse ndi nzika iliyonse. Ili ndi vuto lomwe limakhala m'manja mwanu
nonse atatu ndikuvomereza kuti amvetsetse zovuta zanga zomwe ndafotokozazi. Choyamba, munthu ayenera kukhala ndi chidziwitso chokwanira cha sayansi, madera omwe akufunikira kapena ndi atsogoleri a dziko. Chifukwa chake kuzindikira komwe ndili nako kuyenera kukulimbikitsani. Chifukwa chake ndikudalira atatu a inu njonda monga atsogoleri opatsidwa nzeru zapadera za ndale, kulingalira bwino, kuonera za mtsogolo ndi luso lakuya la zambiri kuti muchitepo pa nkhani. Mu nthawi yofunikayi pa chitukuko chathu chonse, kutsimikiza kwanu pa za ndale ndiye chida chopulumutsa anthu onse. Popitiriza kulimbana ndi vuto lalikulu kwa anthu komanso kuteteza tsogolo lathu ndi tsogolo la mbadwa zathu, ndikufunikira kuchitapo kanthu motsimikiza zoona zochita zomwe zimagwirizana kwambiri ndi ulamuliro wanu. Front and center ndikufunikira kukhazikitsa an unified international scientific center kuti abweretse pamodzi malingaliro abwino kwambiri a sayansi ochokera pa dziko lonse lapansi, kuti athetse vuto kugwa kwa nyengo, kuti lizigwira ntchito moyenera. Malowa ayenera kukhala ndi zida zonse zofunika, ma satellites, malo oonera ndi malo ofufuzira pa dziko lonse lapansi. Ndikufunikira kuzindikira kuti kuyesayesa koteroko kudzafuna ndalama zopanda malire, chifukwa kuthetsa ntchito yayikulu kuzafunika kudzipereka laboratories onse, malo ofufuzira ogundana ndi zina zotero zomwe zilipo masiku ano. Tizafunika kusonkhanitsa mosalekeza ndi kusanthula data kuchokera ku ngodya zonse za dziko lapansi, kuchokera ku zigawo zake zonse, kuyambira pachimake mpaka pafupi ndi malo ake pokhapokha. Mwa njira zotere tingathe kukhazikitsa ulamuliro pa njira zomwe zikutifikitsa ku chiwonongeko ndi kuzithetsa. Kachiwiri, ndikufunikira kuti tisiye nthawi yomwe nkhondo zonse, mikangano ya nkhondo, kusagwirizana komanso mikangano ya ndale. Ndikufunikira kuyimitsa chiwonongeko ndi kugawanikana kwa dziko tonse. Tikukumana ndi mdani wamba lero yemwe akupeza mayiko onse. Nyengo tiyenera kuphatikiza chuma chathu. Ndikupemphani atsogoleri odziwika a mayiko atatu otchuka, a Joe Biden, a Jinping ndi a Putin. Ndikupemphani aliyense wa inu kuti amve pempho langa. Tambasulani manja anu kwa wina ndi zake, ndipo musonkhane mwachangu tebulo pokhapokha. Ngati mtsogoleri wa dziko lapansi ndizotheka kukhazikitsa mawiro, ndikufuna kuti mukhale pa tebulo limodzi. Ndikupemphani mwachangu kuti muyambitse msonkhano wa pa dziko lonse wa atsogoleri onse aboma pa mapulatifomu iliyonse yomwe mungaganize kuti ndi woyenera, kaya ndi UN kapena malo ena aliwonse, tsiku lililonse komanso nthawi iliyonse. Komabe sitingathe kuchedwa. Kutayika kwa tsiku ndi miyezi kumachepetsa mwayi wathu opulumuka, ndipo chiwerengero cha imfa chikuwonjezeka mofanana. Ine ndi anzanga ochokera pa dziko lonse lapansi takonzekera kukupatsani chidziwitso chokwanira cha vuto limene lilipo ndi nyengo, kuti muthe kuchitira mboni ndi maso anu zimene zikuchitika dziko lapansi, ndiponso zimene zikuyembekeze posachedwapo. Maola awiri akwanira kuti tikudziwitseni momwe zinthu zilili pano. Asayansi anzanga avomereza kufunika kwakukulu kukonzekera mwamsanga msonkhano wa atsogoleri a mayiko. Kupulumutsa kwathu tsopano kukudalira inu atatu njonda. Mukangomvera pempho langa mwachangu, atsogoleri ena a dziko lonse lapansi adzasonkhana pa gome limodzi. Kenako mwayi woti anthu onse apulumuke udzawonjezeka kwambiri. Pakanali pano tili pa njira yogundana ndi tsoka. A Joe Biden, a Jinping, a Putin, ndikupemphani kuti mundimvere. Pamene tikukhalabe kugawanikana, tilibe mphamvu zolimba ndi matsoka omwe atsala pang'ono kutigwera msefe. Zokumana nazo zopatsa chedwa monga ngati moto umene unachitikepo mkale lonse ku Hawaii ndi kusefukira kwa madzi ku China momvetsa chisoni zimatsimikizikira zimenezi. Ndalandirapo nkhani za mboni zoona ndi maso kuchokera ku Lahaina, Hawaiian town yodziwika bwino yomwe idatenthedwa ndi Malawi, zimene anapirira nzopsa ku Hawaii. Anthu adatsekeredwa maloto opsa, miyoyo yambiri inatayika chifukwa palibe chithandizo cha pa nthawi yake. Nkhalango zinatenthedwa, mizinda inatenthedwa, ndipo anthu anatenthedwa
ndipo potsutsa gahena iyi tinalibe chotsutsa. Kusowa thandizo kwathu kwakukulu kaya ku Hawaii kapena ku China kwavumbula kusakonzekera kwa anthu kukumana ndi ziyeso zoterepa. Nzochititsa chidwi kuti milandu yonseyi inachitika mayiko odziwika chifukwa cha mphamvu zawo za nkhondo. Koma kodi chifukwa ninji mphamvu za nkhondo imene zinadzionekera amene pakufunika kupulumutsa anthu amba? Ngati magulu ankhondo atumizidwa kuti apulumutse anthu, ngati tikhala ndi zida ndi luso lofunikira, thandizo la pa nthawi yake litha kuperekedwa kwa anthu ndipo miyoyo yambiri ya anthu idzapulumutsidwa. Ngati asayansi alatra akanatsatiridwa zaka 10 zapitazo, zambiri zomwe zikuchitika pano ndi zomwe zidzachitike m'tsogolomo. Zikhoza kupewedwa. Komabe kuti zonse ndi zakale, tikukhala mu nthawi zosankha zathu pakali pano zimapanga ngati tizakhala ndi tsogolo. Bambo Biden, a Jinping, a Putin tikulankhula nanu chifukwa cha zovutasi. Ndikofunika kuti dziko lonse lapansi lisinthe ndale za pa dziko lonse lapansi ndi kuganizira zoyesayesa zonse kuti zigwirizane. Ankhondo a dziko lapansi ayenera kusintha machitidwe yawo kuchoka ku chiwonongeko cha adani kupita ku chipulumutso cha anthu. Ife monga anthu si adani kwa wina ndi mnzake. Zili m'manja mwa atatu kupanga ndondomeko ya pa dziko lonse lapansi yoyang'ana kuti sitili adani. Dziko lathu ndi laling'ono ndipo dziko lathu lili pa chiopsezo kwambiri. Tikuyandikira mphepete. Palibenso chifukwa chochitira nkhondo ndi kukhala ogawikana. Lingaliro lagona pa kufunafuna njira zogwirizanitsa. Tiyenera kuvomereza kuti tsoka silichitika pa nthawi yoyenera. Choncho tiyenera kuthana ndi vuto la kusamuka kwa nyengo nthawi yomweyo pamene tidakali ndi mwayi wochita zimenezi pa zikhalidwe zokhazikika. Mikhalidwe yoti anthu asamukire ku madera atsopano ayenera kukhazikitsidwa pogwiritsa ntchito njira ya demokrasi popanda kukakamiza, koma ndi ufulu wosankha kulemekeza ufulu wonse wa umunthu. Anthu ayenera kumva ngati anthu ayenera kuona kuti miyoyo yawo ndi yamtengo wapatali yofunika ndi yotetezedwa kuti alandire ufulu weniweni ndi ufulu. Tiyenera kuzindikira bwino lomwe tsopano kuti posachedwa padzakhala kutsogolo kapena kumbuyo pa mpikisano umenewu. Choncho malire a mayiko ayenera kukhala otseguka kuti aliyense aziyenda mwaufulu. Ndikudziwa bwino lomwe ndipo ndikuvomereza kuti kusuntha kopanda malire kotero kuzaphatikizapo kuyanjana kosalephereka kwa anthu akhalidwe, miyambo ndi miyambo yosiyanasiyana. Izi zimapangitsa kuti pakhale kufunikira kukhazikika malamulo ogwirizana omwe sayenera kuphwanya zofuna za anthu osamukira mayiko ena kapena madera omwe alandira. Malamulo ayenera kukhazikitsidwa pa umunthu ndi kufunika kolemekeza ndi kukhala mwamtendere ndi mogwirizana. Ndikofunika kuti anthu asakhale ndi zifukwa zongokhalira kukangana kuti ulemu wawo usaphwanyidwe, komanso kuti asunge umunthu wawo. Mwachiwonekere kusamuka kwakukulu kwa anthu kudzaphatikizapo kufunikira kukonzanso dongosolo za chuma. Osunga chuma cha dziko lonse, chuma chogwirizana chokonzekera pa dziko lonse lapansi chifunika pakugawira zinthu zofunika ndi zolinga zina. Chuma chogwirizana chiyenera kuyang'ana kwambiri kuonetsetsa kuti anthu azikhala olemekezeka kwa anthu onse mosasamala kanthu za kumene akukhala kapena kusamuka. Palibe dziko lomwe lingathe kupirira zomwe zikubwera. Bambo Joe Biden, Bambo Jinping, Bambo Putin, ngati mukundimva tsopano, ngati muli ndi chifuno, umunthu komanso kumvetsetsa zovuta za momwe zinthu zilili, ndikupemphani kuti mubweretse msonkhano wa atsogoleri a dziko lonse okhudzana ndi momwe tingakonzekerenso chuma cha dziko lonse lapansi, kuletsa asilikali anu ndi kuwongolera zida za nkhondo zomwe zilipo kale zothandizira kupulumutsa miyoyo. Zida za nkhondo masiku alibe zida kapena zida zothanirana ndi zomwe dziko kuzunzidwa ndikufunika kutiunikira. Ndikufunikira kuyimitsa mwachangu mikangano ndi kusagwirizana kulikonse ndi kusiyana kugawa anthu pa zandale. Tsopano ndikufunikira kwambiri kusintha zolankhula za pa dziko lonse lapansi ndi kukwaniritsa zolinga zogwirizanitsa anthu.
tiyenera kuyamba ndi njira yoyenera kuti tipange maubwenzi ndi kulemekezana pakati pa anthu, ndipo anthu okhawo omwe angakwanitse kukwaniritsa zolinga pa dziko lonse lapansi ndi inu anthu atatu. Tsogolo la mabiliyoni a anthu limadalira aliyense wa inu. Ngati simupeza mphamvu ya chiyanjanitso ndi kuphatikizika kwa anthu omwe akuyenera kumvetsetsa momwe mbiri ya anthu izathere, palibe kugwirizana pandale komwe kuli koyenera. Pachiyambi cha zochitika zadzidzidzi izi kumene tonsefe timadzipeza lero, dziko lili lonse likukumana ndi vuto la kusintha kwa nyengo. Maiko ambiri avutika kale kwambiri, ndipo posachedwa palibe dziko limene lidzasiyidwe pakadutsa mwezi ndi tsiku. Vutoli limakhala lovuta kwambiri komanso lovuta kwambiri, koma pakadali pano tikadali ndi mwayi, ili ndi mwayi ngati mutimvere. Tsopano ndikufuna kufotokoza momveka bwino kwa atolankhani onse omwe alibe chidwi ndikuthandizira kuti chisankhochi sichidziwike. Koma ndikupemphani pamaso pa anthu, ganizirani za inu nokha, mabanja anu, ana anu. Zimatengera inu atolankhani ngati nzika za maiko omwe apurezidenti yawo ndikulankhula lero amvera uthenga wanga, kapena ayi. Kuopa kwa nzika za kuopsa kwa zinthu kungasokoneze kwambiri chigamulo cha atsogoleri a maiko. Ngati anthu ayichinikiza ndi kupanga chosakhala choyenera, dziko lidzapulumutsidwa. Atolankhani nanonso muli patsogolo pano, ndipo zambiri zimadalira inu kupulumutsa dziko lapansi komanso andale ndi asayansi chimodzimodzi. Kuti asayansi achitepo kanthu ndi kukhala ndi udindo opulumutsa dziko la tsogolo, andale ayenera kupanga chisankho choyenera pa nthawi yake pa nkhani yokhazikitsa bungwe la Unified International Scientific Center. Kuti izi zitheke, udindo wa mkango udalira inu atolankhani kuthandiza kufalitsa uthenga kuti ufikire atsogoleri a dziko. Iyenera kufikira mbali zonse za maiko. Tagawanikana ndi zochita zachuma ndi ndale kwa nthawi yayitali, koma tsopano ndi nthawi yoti tisinthe. Timafunikira chitsimikizo cha nzika iliyonse ya dziko lino. Tiyenera kubweretsa kulingalira bwino ndi ulemu pakati pa anthu. Ngati sitimenyerana nkhondo, moyo wathu uzakhala opanda phindu. Atsogoleri olemekezeka a maiko atatu otchuka kwambiri, United States, China ndi Russia, a Joe Biden, Bambo Jinping ndi Mr. Putin, ndikulankhulanso nanu poyera pamaso pa zikwi mazana ambiri owonelera maiko omwe ali ndi chidwi kudandaula mwachangu. Yakwana nthawi yogonjetsa mikangano yonse ndi mikangano. Inde kwa zaka zambiri takhala tikupitisa ndipo aliyense ankamenyera yekha, koma tsopano ndi nthawi yomenyera tsogolo logwirizana la dziko lapansi limodzi kuti aliyense apulumuke. Nthawi ya chitetezo cha dziko yadutsa, nthawi ya chitetezo cha pamwambachi yafika. Iyi ndi nkhani ya kupulumuka kwa anthu onse. Zochitika zodabwitsa zomwe zimachitika ndi nyanja ndi pansi pa dziko lapansi ndi zoopsa. Yafika nthawi yoti atsogoleri odalirika asankhe zochita mwanzeru. Tili pafupi. Ngati tipitirizabe njira yokugawanika yomwe yakhala ikulamulira kwa zaka zambiri, chitukuko chathu chizatha. Tiyenera kudera nkhawa za kupulumuka, kutanthauza umodzi, ndipo ndikulankhulanso kwa inu. Chonde itanitsani msonkhano wa atsogoleri apadziko lonse lapansi pa gome limodzi, kuzindikira kuti dziko lapansi silikufunikanso kapena kusangalala ndi zokambirana zofunika kwambiri zokhuza kuwonongeka kwa nyengo, zomwe zimapereka ngati maonekedwe akunja zoperekedwa kudzera mgalimoto yoyendetsedwa ndi zinthu zabodza kapena zabodza zakale ndi zakale. Ine ndi zanga timangofunika maola awiri a nthawi yanu ya mtengo wapatali ndi kuganizira kuti mumvetsetsa zomwe zikuchitika, ndipo muzaona nokha kuti ngozi imeneyi ndi yomveka. Ndikhulupirira kuti mutha kupanga chisankho kwambiri chabwino pambuyo pake. Umunthu ulibe njira ina yotheka.
Palibe dziko limodzi lomwe lingathe kulimbana ndi vuto la nyangoli. Palokha mwina tonse pamodzi timatsikira ku Pempho kapena mungalumikizane dziko lonse lapansi, ndipo chifukwa cha ichi anthu amapeza mwayi opulumuka. Ife asayansi timamvetsetsa kuti tipitirira timazindikira choti tichite, koma pa izi zonse zomwe zimafunika ndi chisankho chanu mwadala, chisankho cha ndale za dziko lapansi. Dziko limene linalimo dzulo silinakhalepo lero. Ambiri sangafune kuvomereza, koma mosasamala za malingaliro athu palibe kusintha kwa zakale. Mwina tipange njira yatsopano yolumikizirana kuletsa magawo anthu ndi kuteteza dziko lapansi, kapena njira yono yomwe yakhala yosaunthika komanso yosalamulika izafika pachimake pakukhumudwa kwa anthu onse. Bambo Joe Biden, Xi Jinping, Putin, udindo wa padziko lonse lapansi amapewa anu okha ndi chifuniro chanu, umunthu wanu, kukhuzidwa kwanu ndi zovuta zomwe zikuchitika, chikhumbo chanu ndi zokhumba zanu zomwe zidzasimikizire tsogolo lathu. Tsoka la dziko lonse lapansi lili m'manja mwanu. Chilichonse chimadalira chisankho chanu. Ngati mutapeza mphamvu kuti mukhale ogwirizana ndi kuchitapo kanthu pa nthawi yake, ndiye kuti tsogolo la anthu lidzakhala ndi mwayi okhalapo. Ganizani za anthu anu. Ganizani za anthu onse. Popanda umunthu sipadzakhala kanthu. Ndi mwa kufuna kwanu magawo anu onse pa dziko lapansi atha kuyimisidwa. Ndi kupemphani musawononge dziko. Gwirizananisani kuti tipulumuke tonse. Tidalira ndi mwayi ngati siutilanda nkhondo zonse ndi ndale zidzakhala zopanda tanthauzo, zonse zidzakhala pachabe. Mtolo waukulu uli pa mapewa anu, udindo watsogolo lanu zili m'manja mwanu. Ngati mungamvetse kuopsa komwe tilimo lero, ndikukhulupirira kuti muthandizira kupulumutsa dziko lapansi. Pomaliza, m'malo mwa anthu onse omwe otaya miyoyo yawo chifukwa cha kuwonongeka kwa nyengo komwe tabweretsa chifukwa cha kusasamala ndi umbombo wathu, ndi anthu onse amene ataya miyoyo yawo mopanda chifukwa cholephera kuchitapo kanthu kwa atsogoleri athu, ndikupemphani nonse mogwirizana ndi uthenga omwe ndapereka lero. Zikomo kwambiri.